Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasia fu neigi sma fu Bidyosof kondre fu Tata kondre saka kon na Sranan. A delegasia disi na sma fu a komisi Insea Fersi fu Bakra kondre nanga sma fu aiti difrenti politiki partij de na ini. Den kon na Sranan fu luku, smeri tesi, firi, arki fa den bigisma fu den di ben de na fesi ben du nanga Sranan leki koloni, leki pikin fu den fu Tata kondre. Na di fu 10 leisi san wi e kari Verkeersveiligheidsmaand e orga na Sranan fu aksi yesi fu a problema disi bigin a tapu 15 fu augustus na Srefidensi Pren. Na a korps fu verkeersvrijwilligers, dati wani taki sma di e wroko fu soso na a pistori disi, nanga a orga di e kari ensrefi Verkeersveiligheid, moksi nanga a ministeria fu Justitie poti a tori disi fu a mun disi. A tema fu a yari disi na memre sma di kisi mankeri na ini wi verkeer a tapu lanti dan so bun èn meki okasi fu libi. SEH EHBO no man moro nanga den furu yosiyosi pikin di e kon dape nanga wrokobere nanga braki fu di den abi a rotavirus. Dati ede meki den RGD-poli fu Meerzorg, Limesgracht nanga Latour sa opo moro langa. Bigin fu 7 yuru neti te go miti 12 yuru musudei, sma kan go dape nanga den yosiyosiwan fu kisi yepi. Direktoro fu Gosonta Fersi, masra Rakesh Gayadhar Sukul, taki a de fanowdu fu du a sani disi fu di yosiyosiwan swaki moro bigiwan èn mus kisi yepi ala sei pe a man. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.